Allah, cing, cing, cing. Segala ribut sama Pokemen coba ngerebutin si aki-aki. Orang kata si Jabri katanya jalan-jalan sama si Kemet. Lah, gua kan panas juga. Yang namanya dia juga demenan encing. Udah tahu emang si Jabrik mau tukang ngadu dia mah. Dia mah kayak kambing hitam dia mah no. Ya tahu kita, gua dibilangin begitu ya gua cari dia. Eh, ketemu. Kemetnya lagi jalan. Eh, dia marah-marahin gua juga, katanya gua jalan-jalan sama aki-aki. Ya sekarang gini. Jangan sampai berantem mulu apa. Mau Pokemen sama encing, coba ngerebutin aki-aki begitu. Udah kisut. Nah, lu bukan belain gua, Romannya gini, lu kan gua sendiri masih kecil, Plang. Orang gimana kek? Bukannya begitu, Cing, nggak enak sama orang sono. Pada nyating, ya. Ono cingnya si Caplang katanya gitu, ribut sama Pokemen, ngeributin aki-aki. Lah, lu Romana bilang-belain si Kemet lo. Gua kan cing lu. Bukannya belain si Kemet, Cing. Lah, saya mah belain Cing. Jangan-jangan lu demen lu ya sama Kemet lu ya. Buset deh, demen sama Pokemen. Nah, itu lu bukan belain gua, belain encing. Saya mah biar encing gak berantem sama Pokemen, coba masalah aki-aki. Laki-laki juga. Tadi emang gua nggak demen sama dia. Eh, lama-lama gua suka juga. Yaudah dah, kalau encing kayak gitu be mah. Udah, saya pergi dulu dah. Mau kemana lu? Kalau udah ngomong pergi. Dasar ponakan diurusin dari masih kecil, ngelawan mulu. Gara-gara si Jabrik juga nih, ngadu-ngadu domba sama gua nih. Apa mau ponakan gua ribut juga. Dan nanti kalau ketemu sama Pokemet gua minta maaf sama dia. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Den? Aduh. Eh, kakung. Apa raimu, Den? Muka nih di sini, muka jangan ke sini ngeliatnya. Nih, muka ini. Oh. Buset dah, lu Wis mah. pindah, toh? Wah, udah dipindah sama mata lu soek pindah. Elah. Apa raimu kesajur koyo ngono ya Allah. Buset, gua dituduh maling kemarin. Buset. Nanti? Di sana di rawa. Edah, Buset dah, lu mah. alah, ya Allah, melase to lele. Hah? Beneran ini buset dah, sakit semua man. Aduh. Oh, nek ya wong tua kok ya. Walah, ger ger. Eh, oh alah. Sok ngene to. Iya elah, udah megang mah jangan megang, sakit semua ini, buset dah lo, Pengen delok lo, baju lihat mah dari sini nih, dari sini lihat, buset dah, toh lihat, jangan dipegang sakit. Sabar. Udah sabar, bagaimana? Emang nasib atuh ah. Ya. Mangan urung? Ah, makan. Lah, Mangan. mau beli nasi. Ora ndek duit aku. Ya elah, nggak usah nawarin. Dari tadi belum makan gua. Ya, aku Udah saka omah nawarin, durung mangan. Elah. Mbok menawa kowe arep nukoke tak tukokno. Ya. Ya. Iya. Sing fitnah kowe iki, sing nuduh kowe iki sapa, eh? Ono bocah berdua. Parani Jabrik sama mbakku. Japlang. Emang Parani. berani. Lho lah, kowe iki kok aku iki lho gendrone Jawa mbiyen. Badannya gede. Lah, kecil. Aku lho wingi Ya. berkoyo wong 20. Menang. Benjut. Sikilku sampe tengkleng koyo Ora ngene. usah ngomong. Wis parani ayo. Ya ayo lah. Ah, Nah, oh wani yo ayo jangan samperi. Makane kok. Eh, rene. Malah rono wong kok salah. Aduh, seger banget ini duit. Tiap hari gue begini ya. Aduh, seger nih usaha begini terus mah. Ngapain lu di sini? Lah, ngapain ge? Buset deh. Pamer duit lu. Lah, gua banyak duit. Eh, paling itu duit boleh nipu lu ya. Nipu dari mana sih? Wah, elah. Udah Karena lu no, kucing gua sama Pokemon jadi berantem. Bodoh temenanan, itu mah urusan dia. Nanti kan dapat sih. duit. Lu segala ngadu-ngaduin dia. Bagian. Karena kalau gitu gua nggak dapet duit udah nih. Tuh, duit. Udah diem-diem. Buset, gua dikasih goceng. Segitu ge udah kebanyakan. Beli kuaci ge uset tapi gumoh lo. Udah segitu aja. Wah, lu mah bener-bener ono lu Mau mah. mau lagi nggak? Tambahin. Udah ntar gue lagi banyak duit nih, kita biasa yuk jalan-jalan, jalan-jalan banyak duit. Kemana? Sono no, jalan-jalan yuk. Ya udah yuk. Oke. Ayo ah. Ah, mau ke rumah warung Ampo Kemet ah, gua mau minta maaf gara-gara si Jabrik nih gua jadi nggak enak nih sama tetangga. Mau keluar. Mana mau kondangan? Warung sepi, tutup bae aja nih warung ya. Eh, ngapain lo toran aja? Mau ngajak ribut lagi? Eh, ngapain sih ngajakin ribut? Ngapain ribut Eh, aki-aki udah. Kita mau ngapain? Minta maaf aja gara-gara si Jabrik nih kita jadi salah paham. Mau apa kesini? Kita mau minta maaf ya, kemarin salah paham. Gara-gara ngerebutin aki-aki nih, kalau aki-aki ganteng direbutin di aki udah pada kisut, bawa tanah. Ya, Benar saya kata- juga mau minta maaf ya. Iya, sama ya, sama-sama ya. Heeh, ya Allah, heeh. Berarti kita mau cari siapa itu si Jabrik ya? Jabrik, oh, ya. iya. Awas itu si Jabrik, kita unyeng-unyeng ya. Kita unyeng-unyeng kalau perlu kita masukin ke kandang. Kan lumayan ya 50.000 uang Iya, kita ya. Iya, kita pinta duit kita sama dia. 50.000 juga lumayan. Heeh, ayo kita cari si Jabrik lah. Ja, lu gimana sih lu urusannya HP kemarin? HP ngapa? Lah itu kemarin lu HP orang tua lu dijual sama gua. Lah gua nih HP begini nih. Justru lo yang nipu gua, ngaco. Nipu bagaimana? Lu HP bapak gua beli 3 juta, lu gua jual dulu, apa lu tawar pego? Lah ini udah pasaran sih. Eh, apaan pasaran apaan? Gua ketipu, gua dimarah-marahin bapak gua. Ini muka gue lantaran lu digebukin sama orang sangka nyolong HP. Wes lah, sesuai-sesuai ngapa? Jangan main pukul-pukul baik. Bukan aku. Udu iki, wala udu doang ae. Wah, lah kowe kaya ora ngomong awit mau lho. Sing rontos ae. Aku sabar kok. Suwe ora nuju wong. Siapa itu temen lu? Sorry, buset. Main pukul-pukul baik. Dari Jawa nyampe anu, buset dah. Sepurone ya, Mas. Sepurone nggih. Lah mboten ngertos lah udah Dari Jawa nggak tahu dia. Orang mau nanya dulu kok. Sepurane kan ya sepura. Wong aku yo ora ngerti lho, kowe iki ora ngomong lho. Lah kowe iki Din. Sontong ae. Sepurone Yo wis, gua ampuni. Nggih. Untuk gua ngerti bahasa Jawa. Ini gimana urusannya, duduk sini dulu ngomong sama gua. Jangan main ini baik apa. Sekarang siapa yang gebugin lu? Ono Jabrik sama Caplang. Lah iya, lu tanggung jawab sama Caplang, jangan sama gua. Sama-sama rugi. Awal lantaran lu juga. Lah lantaran gua gimana lah? Lah, Kata gua bilang jangan bilang kata gua, kuping lu kan budek makanya kuping nih pakai. Orang mah. Orang sampai bonyok begini nggak mau kayak bilang. Ya udah lu tanggung jawab sama si Caplang sama Jabrik yang gebugin lu. Ini orang pengkor dari mana lu bawa-bawa itu? Dari Klaten. Sudah itu orang nanya-nanya lagi menggebuk-gebuk baik. Ya maaf orang nggak tahu. Sangka ini mereka lagi nyari bocah berdua itu. Ya udah lu cariin sono, gua mah nggak mau tahu, gua mah. Gua aja lagi ada masalah sama bapak gua. Terus urusan gua bagaimana ini udah bonyok begini? Itu kan minta si Jabrik jangan sama gua. Wah. Tambahin apa tambahin? Wah, tambahin apaan? Tambahin teh kucing tambahin. Gua ketahuan lagi gak duit. Cariin ya. Sono lu pergi ah. Ganggu orang lagi enak aja. Gong sempit banget itu. Tahu aku udah gede begini. Ya, tutup warungnya aku kemen. Ah, Lu sih, lu yang lama jalannya lelet banget. lah orang gak sempit no. Aduh, mau pindah Udah, gua ngopi di rumah. di rumah. Udah Ya. di sini nungguin. Lu nungguin lo. Nungguin aja gua. Ya udah gua pulang ya. Udah jangan mantuk sana. Lu ngapain nunggu warung kosong? Udah kayak security gua. Mending gua meret lagi nyari mangsa. Lu, Ngapa, Pak? gua mau nanya sama lu. Nanya apa, Pak? Lu biar jujur. Iya, saya jawab jujur. Ujung-ujungnya lu belangsak begini ini. Ini si Yaya kalau ngeliat gua mukanya dibuang aja. Ada apa sih? Ya habisnya dia berantem di lapangan sono no. Berantem ngapa emang? Ngerebutin aki-aki. Gua direbutin. Lah iya. Mantap gua kalau gitu ya. Mantap dari mana? Cuman gua bingung. Ya, biasanya si Yaya nih kalau gua tanya, ya ada apa, Baba? Ini mau boro-boro mukanya dibuang. Emang saya sengaja. Saya suruh cuek. Sama lo? Iya. Berarti lu sama Jabrik samanya kali ya? Nah, saya mah bukan anu. Kenapa? Bukan ikut-ikutannya. Udah sekarang begini. Kalau lu bisa membayarin si Yaya, lu bilang dari gua dapat persekot dari gua. Oke? Yang benar. Usah, ay, kapan gua bohong sih? Hah? Ya udah dah. Nah, ya, Iya sih. lu bilangin, Yaya, I love you gua sama dia. Iya udah gampang. Iya. Benar ya? Iya. Lu bilangin. Ya udah tenang. Tenang, tenang lu. Jangan bohong. Iya. Oke deh, awas gua tunggu janji. Iya, iya. Kemet, Iya. kita cari si Jabrik yuk. Oh, iya pasti. Kita unyang-unyang dia. Pokoknya mah. Kalau belum ketemu, kita cari terus sampai ketemu. Iya, kita aja jelin pokoknya kita tarik pokoknya kita. Iya, kalau ketemu kita gebugin, kita taruh kandang Seret. kambing dia. Iya. Oh, Ayo kita cari. Tuh mana aja dia? Dulu, no. No, si Jabrik no lagi tiduran. Oh iya, Ayo kita itu. parahin yuk. Ayo kita Kita unyang-unyang jorogin, kita anuin, kita ulang dia. Ayo. Ayo. Kurang ajar banget. Oh ini orangnya. Bangun lu. Bangun lu. Mana duit gue? Mana 50.000 lu? Duit mana? Alah, lu jangan sebego lah. 55.000. Ah, udah bohongin kita. Orang. Lu, jangan salah lu. Kurang ajar lu. Lu, lu, lu. Lu, jangan lu. Nah, ini nih bocahnya nih. Ini udah ini. Ngapain ini? Ngapain ini? Ngapain? Ngapain? Udah. Biarin lo. Rasain lo. Kemarin gua digebukin kagak salah lo. Ayo lo. Rasain udah. Diam ya. Lo, di situ udah. Udah, biarin. Biarin lo makan tuh. Aduh, dikandangin begini udah kayak kambing. Wuih. Tolong. Duh. Tak pakai nih. Ja. Ja, tolong Ja. Apa lo? Bukain gua dikunci nih di kandang kambing. Bukain apa? Emang apa lo? Biasa no dikerjain sama si Udin sama kucing Yaya. Awang ah. Ya elah kebangetan banget lu. Ya ngapain lu dulu di kandang kambing gua? Ngapain lu? Ngapain? Dikunciin dikata budek ya aduh, Ja. Buruan apa ini bukain? Udah biarin ntar kambing gua biar banyak kan anaknya. Suwe banget, ya. Dadah. Ya. Awang. Ya. Apaan kali ini? Lu lagi masih makan. Kalau ngambil di Cidarja, urus kambing. Pak, Curut. Ngapain lu? dikunciin, Pak. Wah, lu mau nyolong kambing gua. Ora. Ini bisa-bisa kambing gua bunting, badannya kambing pala orang nih. Bukan, Pak. Ceriwis lu. Tolongin lu, Pak. Budak gua nolongin lu, ngapain sih lu? Pak, aduh, elah tega banget udah lama banget dari tadi nih. Bagian nih, makan rumput Pak. lo. Buset. Kualat sama gua lu. Ya elah, Pak, gitu amat, Pak. Bukan, Pak. Sampai modar kalau gua tolongin. Aduh, Pak. Tolong apa, Pak? Dadah. Udah lepek ini, Pak, sempak. Gua pikirin. Pak. Ya elah lo. Aduh, ada yang lewat lagi apa, aduh. Ya, belang. Belang. Bukain. Lu ngapain lu? Bukain udah aja ngedumel be lu bukan ini. Makanya jadi orang mah jangan jahil. Ah, elah suwe banget buru. Ah, gua males ah nolongin lu ah. Bukain suwe. Bea, gua pulang dulu. Bodoh nana nah. Lu tega banget lu. Bodoh. Ora gua kasih duit lu, awas lu. Hei. Aduh, gua sampai kapan kunci ini ya? Aduh, udah lapar banget ah. Oi. Lapar gua. Aduh, lama banget ini ah. Hei. Lah, jadi ini mah gua nginep di sini. Hei, tolong hei. Buset, udah lapar banget, hei. Siapa kayak tolong? Gua kasih duit nih. Waduh, ngendong juga ini mah kata gua di mari.